Arui Caiaphas long, Annas long, high priest bing china anili question sākahaina, khikhala jila zingkum 400 lang aphei seishilaga mazatpaila temple li beg sālaga pamkahaiya mi chili Peter eina John na Manglā Kathara china pemhaokida nganthuilaga zatlu da zatngasak kahaiwui vang athumna high priest bing china, Sadducees bing, Caiaphas bing china question sākahaina Peter eina John li. Na khipāshinao, na khipā, na khi ot kasā mi, na kapi theila, na lairik pā theila? Fisherman sāhaomo. Layman sāthuihao. Mapātheithu, makapitheithu, educated, well educated masāthu kida high priest bing china humiliate sālāk eina kakhuidala. Kha chithāsālala John eina Peter na Manglā Kathara china pemhaokida sākashapna chi. Ara Matthew, Mark, Luke, John hili Jishu Khristana okathuili okthuida leilaga, awui sāki kaji, tamchitheiki kaji, hāngchitheiki kaji, katonga hāngchitheilaga, ringrak chithei, ringrak chithei, share kahaina, ringrak chitheihailaga, ara a hi thihailaga kazingram kāthuikahaina. Ara kazingram kāthuikahai tharan, ara khipāna paokaphā hi vāda vāhāngchitheira do? Kajina ara question pa hi. Thihaola, thihailaga kazingram kāthuihaira. Thāchitheiakha Jishu maleithura ara kha ana sāki kaji chiva sāchitheiserhaira, ringrak chitheiserhaira chieina Jishuva ara ithumli cho ara nathum sāulu da hāngkahai sādala. Chieina ara ana rāringrak chitheihaira, otsak eina sāchitheihaira, chitheilaga kazingram kāhailaga Matthew, Mark, Luke, John hili kupsanghailaga Acts, Book of Acts, atang otsak pākahai thāda. Hili otsak eina Manglā Katharali ngasolaga, ngayunlaga, sākhangathabing nathum otsak eina sāulu, kajida lei. Tara, ithumna Son of Man, Son of God, rejected stone da hāngda khalei chi, thihailaga ringshok kahai sāthuihaolaga kazingram kāthuihaokida, ara Manglā Kathara hi chihorālaga, Manglā Kathara chi ithumli zangngasaklaga, Manglā Kathara eina ngasoda ot sāuki kaji atam. Chieina ara, arui clips yanghaola, Peter hi kachikathā mi khala? Ili hānglu jishi kaja, the most interesting hero. Cinema movie li ichichāwui favorite actor ngavā serda leira. Chithākhameina Christian movie li iwui vangva Peter na ta kaji. Peter hi khipākhala jiakha, Simon Peter, Simon Bar Jonah, Saint Peter jina ji. A hiva a very colorful character. Chieina a hi arui rough and rugged sālāk kahai mina ji. Kala khaikaphā mibing hi ngatortak thuilagala khaiva phāthuihao, ngayā pongdala thāda khaiphā papam, masamphangrangra kahaina tangda kajipa shini hi. Chieina ara Peter hi ana kaphaning hi mashung phalunga, kala sāphalungra kaji mi akhana wo. Chieina awui sākhangatha 12wui, hibingwui ngachailila pingpanglāk kahaiya, kala awui own, awui his own wisdom eina sākahai, kala awui akhalatta shitsanglāk eina, pingpanglāk eina, hilāka, hithāda sāphalungra da kasā mi akha, ngasai. Sāphalungra kajina hi. Chieina Anaolamshongva ala a khalatta yonkahaiya mi akhala ngasāpapam. A khalatta yonkahai mi akhala ngasāpapam. Peter hi Jishuli zingkum 3 ngasolaga ngacheikhui kahaiya mi akhana. Chieina Jishuli ngasoda leilaga Peterna kahāng, Jishu, nana kazatzat pamli ila zatra, ina nali manothāhailākmara. Chihai khaninglaga tukthui kahai einala, nala Peterli, Jishuli ngaso kasā mi akhana ve, chieina, ai, matheimana, pailāk eina phalat kahai. Na Galilee nao kikle pa chi, Jishuli aton tang ngaso kasā pa chila kavai chi, ai, ai, khipākhala i matheimana. Ngasotnao akhana ngasotnao akhali theitheilaga i matheimana da phalat kahai. Ngasotnaona ngasotnaoli yorzāya kajiwui type eina leida khalei pa china hi. Chieina, ara Jishuna sākhangathabingli paokaphā huikhamiwui khararchan hi tamchitheilu da hāngchithei share kahaina. Hāngchitheihailala, ara Jishu hi thikahai atam chitharan, Peter hi paokaphā chi mahāngchitheiluila, khaiva phāthuilui kahai. Chieina khaiva phāthuilui kahai eina, manglā china Jishu sālaga Peter long, Andrew longlila rāsamphang. Chieina Peter hi chili sakzangda khikhala sākhuilaga, paokaphā hi panglāk eina, lungsanlāk eina hāshokthui kahaiya mi akhana. Chieina arui Peter hi Jishuli ngasoda leilakhala Jishuna ali exam la kasā jida ve. Hiwui exam pa hi kathā khala jiakha oral test kasā exam. Kachikathā exam kasāli oral test va face sāserda leira. Peterli Jishuna kahāngdala, na kachangkhat ili leishila? Kaji eina mei. Kakhaneli, kachangkhat na ili leishida va? Kaji eina mei, leishi. Kakathumali kachangkhat kaji eina khi upai leiwo yang, Jishuna wuklung matheihaola. Khi upai lei, upai maleithuda, "Lord, you know my heart." Vare nana iwui wuklung katheina. Ana ara, Vare nana iwui wuklung katheina. Varivara Jishu Khrista hina, na i khipākhala da ngarurik eina theida khaleina da. Chiwui vang eina Jishu Khrista hi sāsap pangsappana. Kala a maningla, sorry, huikhami samphangki kaji hi khipākha maleimana. Jihaokida Jishuna hili kahāngdala, "I am the way, the truth, and the life. I am the resurrected. I am the life. I am the bread. I am the light. And I am the King of the Jews." Ina kharingana, ina shongfana, iya Jihudiwui awungana da Jishu Khristana claim sāya. Chieina Jishu Khrista thikahai atam chili, chikhurlila King of the Jews. Chieina Jihudibingna khiwui vang eina King of the Jews kapikida, kha Rome sorkarna munghaokida, Rome sorkarna, yo, ana a Jihudiwui awungana jida. According to his claim, we have to do it. Ana claim kasā athishurda sāki jihaomo. Chieina ara Peter hila, ina atang hāngkahai thāda hero akha sāthuihaokida. Anala hāngkahai hi, ili masodrailaga, upside down, masolaga sāthatlu, jida. Ili masolaga sāthatlu. Hi awui request la. Khiwui vang khala jiakha, iva Jishu Khrista thāda thiki kaji matik maningmana. I am not worthy to die like Jesus Christ. Mikumo sāthuihaokida iva Jishu thāda thiki kaji hi awui matik makun kala awui ngapham chili makashung phutmana. Chieina iliva masotrai, masolaga upside down sālaga sāthatlu kaji hi awui request la. Chieina Peterna Romeli paokaphā hāshokda leilakha, sākhi sāzatda leilakha, Romewui mibing hina, Peter, na city hiwui eina zathaolu, jidala. Khiwui vang khala jiakha, Rome Nerona sāshihaokida kala atang hāngkahai thāda, hithāda preaching sā masāpaimara kaji hi tuitak tāra da arui Sanhedrins bing, chibing china tākahai athishurda, ara Rome chilila paokaphā hi mahāshokpaimara da hāngkahai vang Peterli sāthathaora kaji theihaokida, khamashitbingna, Peter na shokhaolu, zathaolu, zathaolu kajiwui vang ana Peterna thāda shokra da kazat atam chili, main gate chili vākashung tharan, Jishu Khrista hi rārāsai ji. Chieina Jishu Khrista hi rārāsā kaji eina, Peterna, na kali vāuki kaji khala da ngahāna ji. Chieina Jishu Khristana, i thimi khavaiwui vang kharāna. I thiluikida kharāna, ji ji. Eina ara Peterna heng sāda Jishu Khristana ithumwui morei kaphungabingwui vang rāthimiya kala i, chi ithumwui vangna, chithākha Jishu Khristana ili tamchithei kahai, hāngchithei kahai chi i khi sāran kala chi i sāki kaji maningmala da akhalatta decision khuilaga, mashokluila, hanzanglaga Rome apam chili paokaphā hākashokwui vang, awunga Nerowui atamli ali maso ngacheilaga sāthathaowa ji. Chieina ara sākhangathabing chila thishihaira. Shitsangda khaleiya Vareshi ithum kathāo shito kajiwui question hi ichichāwui wuklungli machukngasakngai jina. Na ina mashitsangla leida khaleiya, meomali khorumda khaleiya, a chili na ina otsaknao eina, tuihānnao akha eina, mahāngkha khipāna hāngra, athumli meifa vāngasakhaowa shila? Question akha. Chieina nganuilakha class 3, 4, 5 li kha maningkha iwui theikakhuili 3, 4, 5 li da leira. Ithumwui English grammar li katam. Aruila i phaningunga. Kha i chi class 6 exactly kayākhali khala matheimana. Taojoilong hi ithumwui batch akha sāda athumna phaningungda leira. Nganuikhameibingna maphaningungmada leira. Who will bell the gate? Khipāna lami chili bell chi vāhok thangmira khala? Jina. Shiwokbing hi lami rārāda lei kaji matheimada, in the absence of gate, ngoksang ngokta pamlaga lamina phiukta tukhui, saihai, shimānhai, shimānhai jaokda athum hi meeting kapamdala, ishi hi masāpaimara. Tangkachida akha khani shimānchon. Hiva ya khi ara kathāo shida meeting kapamdala, chieina akhapa china, ngai, ina idea akha leida lei, ithum consultants li, council li vāngahānhaosa. Chilaga athum hi vākhangahān tharan, councillor chili, consultants li vākhangahān tharan, consultants pa, councillor pa hina hāngda khalei pava, seinu lokhuilu, sleeping pill lokhuilu, plate lokhuilu, laga sleeping pill eina seinu chi manatlaga akhali haihaolu, laga bell chila lokhuilu, sorry, bell la lokhuilu jina. Laga ara bell chi lokhuilaga ready sāhaolu. Makasoi Lami hi seinu chi tāmangra. The most crazy food of cat is milk. Lamina kashak kazā favorite sāmeithui kaji seinuna ji. Lamina seinu mangaiakha, a seinu mangkahai, ili khipākhana matheimana kajiwui ning zanglaga mangi ji. Masoila a rāmangrāsāra chieina, nathumna sleeping pill manāthaokida, pikhangaiwui ari manāthaokida Lami hi makasoi mangkhuilaga pihaora. Chili bell chiva hokthangmihaolu, the very next time. Lami hi rārāda lei kaji hi kling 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 chieina nathumna theihaora, nathum yāmpaihaora. Kazangzangda ara horzakda vālokhui serhailaga sāhailaga plate chi chili haida chieina kazangzangda Lami chi ungkhamangdala, ungmang chieina pihaidala. Pikahaina ara tu. Thāda mi ngāksinghaosa. Yuikānda bell va hokthangmihaolu jo chieina. Ui, sukta da horna vāhaolu. Horpana, oi, Sathemna vāhaolu, Taojoyna vāhaolu, Wilsonna vāhaolu. Khipākha mavāleng jidala. Khi katei kathā pirek sālaga ili ngapta tuksāhaiakha kajiwui khangachee da lei ji. Chieina asiya masāpaithura. Ishiwui consultants pa chili vāfusne. Kajiena. Vālui kajiena consultant pa chili vākahāng eina. Ithumna nana kahāng athishurda sā, chieina chapta sāhaira. Kha khipāna bell va hokthangmiura. Kajiena counselor pa, consultants pa hina khi hāngkhala jiakha, yo, iva nathumli chithāda sālu da kahāngmanei. Kha otsak eina sāki kajipa chiva, nathumna sāki kajinei chiva ina marāsāmipaimanei. Ithumwui shitkasang hi, salvation kaji hi, khipākhana mamimara. Nthavun sāvāna mamimara. Pastor nala mamimara. Church nala mamimara. Ithum khalatta wuklung Varivarali hamsanglaga, kachitharan huikhami ithumna Jishuli seihā sālaga khuiki kajina. Ithumwui otsak, ithumwui otsak chieina, ning khangatei chieina samphangki kajina. Hili rāzangkahai khararnaobing, ngasotnaobing, ningshilāka, nathumna mangathalākla, amikla makhiplākla, ili yangtit kajiwui vang i ringphālāka. Nathum saikorana kharinga tui sākhuikahai. Chieina ngasoda nathum saikorali Prohowui makhavāta sokhami chi atam pung kachida tāsungmichingranu kaji hi iwui khanao ringkaphā sālāmna, ningshilāka.